i slavimo svetog sina. Kažeš, bio je Nemanjin sin, učen, smeran, plemenit i fin. Jeste, ti si u pravu, zato i slavimo svetoga sina. Kažeš, otvorio je zaključane dveri, udio nadu, krotio zveri. Jeste, ti si u pravu, zato i slavimo svetoga sina. Kažeš, podizao je manastire svete, srpski mu se tiči, ali je kao bio samo dete, to je možda baš na tebe liči. God ima srpsko dete, venac slave danas gleda. Gde se srpski piše zbori, tamo sveća danas gori. Slave deca svoju slavu, carskog sina, svetoga slava. Lica su im puna mira, jer ih svetac blagoslvi. Srpnica jedna mala volela je mnogo znati. Što god vidi, ona pita šta je ovo, mila mati. Prevrćući knjigu neku, spazila je sliku malu i na slici decu mnogo, među njima svetog Savu. Je li mati, ko je ovo? Sa dečicom što se bavi, što mu ruka desna lebdi na dečoj maloj glavi. Reci, majko, ko je, reci, ja tu sliku vrlo volim. Ne znam zašto, ali bih često da se pred njom Bogu molim. I moli se, ćerko mila, ta je slika sveta glava, taj što decu blagosilja, to je ćeri Sveti Sava. Kraljević je srpski bio, ali kruna ne bi bila. U životu monaškome duša mu se posvetila, odrekao se sveta blaga, siromašni duh mu traži. Prolazio svuda on je, da ih teši, da ih blaži. Voleo je srpstvo svoje, pa mu stoga škole dao, da ga spase od neznanja, prosvetom ga upisao. Tu se šeta
Stefanu Nemanji, velikom županu, rodio se treći sin, Rastko. Dečak toplog izgleda, plavih očiju i uvek osmehnut i tih. Uvek tih i osmeh. Na dvoru kod velikog župana, Raspad Kaluđer, koji su tu radost vraćali, stekao je ljubav prema lepotama manastira i života u njima. I sam je poželeo da živi manastirskim životom. I svoj život prepusti Bogu. Kada je stigao u Svetu Goru, Rastko je svoje delo princa zamenio crnom monaškom odećom i postrigao svoju bujnu svetlu kosu. Postao je Kaluđer Sava. Neki dečak iz okoline Studenice, koji jednoga dana poslom došao u manastir, zateče Savu nad knjigom. Iznenadi se jer je prvi put video knjigu i čoveka koji čita. Šta to činiš, poštovani oče? Upita dečak. Čitam knjigu, odgovori mu Sava. Zar se te crtice i šare mogu razumeti? Mogu, ako čovek to želi i ako se potrudi, odgovori Sava ljubazno i sa naklonošću prema dečaku. A je u tu knjigu sam Bog napisao? Upita dečak znatižen. Nije, dečače, reče Sava uz osmeh. Tu knjigu je napisao pismen i mudar čovek. Ja bih voleo da umem da čitam knjigu, reče dečak. Onda ću te tome naučiti, kaza Sava na veliko dečakovo iznenađenje. Poslao je Sava i ovog dečaka i još neke, kao pravi i prvi učitelj, učio da pišu i čitaju. Neki od njih su ostali u manastiru, a drugi postali dvorjani u službi velikog župana. Čovek pošao u svet da nađe dobro. Putovao, pa ga susrete Sveti Sava. Kuda ideš, prijatelju, upita ga. Svetitelju, tražim dobro po svetu, odgovori mu mladić. Jesi li ga negde našao? Boga mi, svetitelju, nisam još. Tako ga, sinko, nećeš ni naći, nego se zagledaj u sebe. Pronađi u sebi dobro u onome što radiš i u onome što misliš. Onda dobro ponudi drugima, pa će ga i drugi tebi davati. Mladić se zahvali, vrati se kući i učini kako mu svetitelj reče. Pa bi dobro i njemu i onima oko njega.
udara tako pozno u dubini nosnog mira na kapiji zatvorenog Svetogorskog manastira. Već je prošlo davno veče i nema se ponoć hvata. Sedi oci, kaluđeri, otvorte mi teška vrata. Svetlosti mi duša hoće, a odmora slabe noge. Klonulo je moje telo, umorne su moje noge, ali krepka volja moja, što me noće s vama vodi, da posvetim život rodu, otadžbini i slobodi. Prezreo sam carske dvore, carsku krunu i porfiru, i sad evo svetlost tražim u skromnome manastiru. Otvorte mi, časni oci, manastirska teška vrata i primite carskog sina ko najmlađeg svoga brata. Zaškripaše teška vrata, a na njima sova prva. Iz kreštenja mrazvi krila skloni se u noć crna. A na pragu hrama sveta, gde se Božje ime slavi, sa buktinjom upaljenom, nastojnik se otac javi. On buktinju gore diže, iznad svoje glave sveti i ugleda čudeći se bezazdano boso dete. Visoko mu bledo čelo, pomlešene guste vlasi, ali čelo uzvišeno božanstvena mudrost glasi. Za ruku ga starac uze, poljubi mu čelo bledo, suze prošapute, primamo te miloče. Vekovi su prohujali, čuda se ne naći. Vekovi su prohujali i mnogi će još te proći. A to dete još te živi, njegova živi slava. To dete beše Rastko, sin Nemanjin, Sveti Sava. Ostavio čačo, oga nije hteo. On je nešto više duhom trvao. Odazvo se danima leleku i vijesku, pa je zagrlio budućnost srpnicu. On se skromno siđe s kraljevskih visina, cvijet žrtvova plodu. On neće da vlada, on hoće da služi Bogu i svom narodu. Veru ću da krepim, pravoslavlje širim kroz tu magiju silu. Temelj ću da gradim, crkvu ću da zidam, a crkvu živu. I ta nam je vera spasavala od svoje mnogih propasti. Ta čista vera, hvala ti Savo, i unuke spasti. Al ta vera ne sme da bude bez vida, zato Sveti Savo još i škole zida. Ima oka slepa, škola ga otvara. Šaljte decu, neko njih ljude stvara, ono što nas jača na putu poštenja, ono što nas vodi ka bregu spasenja, ono što nam muku ublažava ljutu, što nam ne da kliznuti na strmenom putu. Svetle blagodesti što nas drže krepko na visini svijesti, ono što nas uči da trepitujemo, ono što nas diže da napredujemo, što nam daje duši i srcu zdravlje,
to je srpska škola, to je pravoslavlje. To je Sava znao i primjer nam dao. Sreću nam je hteo u njoj i zina spavao. Odazva se danju mladaku i blisku, pa je zagrlio budućnost srbinsku. Krunu nije hteo slavu, ali kruna sama dođe mu na glavu. On se hteo sići svom narodu bliže, on se hteo spustiti, a time se diže. Duh nas njegov kupi sred Božijeg hrama, duh je njegov zvijesta na našim školama. Savino su tijelo Turci sagoreli, njegov su pepeo na vetar isti. I gdje god je trunka pepela mu pala, tu je nova ljubav krodu zasjela. Danas cijelo srpstvo njegov spomen slavi, uskliknimo s ljubavlju svetitelju Savi. Vladarskoga roda ti si i da vladaš srpskom zemljom, mogao si, ali nisi. Rastao si sa knjigama na očevom belom dvoru, zavoleo Boga, ljude i sanjao svetu goru. Od tada se u srcima tvoja mudrost deci javlja i pobožno svi imaju Penicu iz pravoslavlja! Zora plava, prvim zrakom prosijala. Iz kreveta ja ustadoh, pred ikonu divnu stadu. Svetitelje Save, naše srpske slave. Oj ti, srpski svetitelji, ispuni mi mladu ženu. Mržnju, zlobu, bedu, baci u prašinu. Neka Srbe ljubav vodi.